Samo da tebe nije bilo. Autor Jusuf Omerika. Znaš, onog dana kada si nepozvan došao u našu kuću, majka me čvrsto privila na svoje grudi, a imao sam samo 6 godina i mogu ti reći, prvi put sam se bojao ljudi. Prevrtao si stvari, psovao, tražio zlato i pare i ključ od nenine sehare, razbacivao po sobi tanjire, kašike, udarao nogom, lomio. Otac je uzeo sestru iz bešike i ko čovjeka te molio da to ne radiš. A ja sam plakao što mi nisi dao da klikere pokupim, i kad sam se sageo da uzmem onaj šestoperac, ti si skočio na mene ko pjevac. Od straha sam se ukočio kad si mi udario ćušku, zvijezde brojao. Još si rekao, šta je mali, hoćeš pušku da izvučeš. Srce mi je tuklo, lupalo, samo što nije iskočilo iz grudi. Nisam baš sve razumio, samo sam shvatio da ste vi neki loši ljudi. A onda sam gledao kako me kolješ. Puniš olovom moje grudi i tijelo bacaš u jamu. Zaboravio si da ima Boga i On će da vam sudi. Znao si, morao si znati da djecu ne smiješ klati. Nije lijepo i grehota je. Ubili ste u meni rumena svanuća, proljeća rana, i odredili da mi kuća bude jama i da više nikad ne vidim dana. Ostaše iza mene i ljeta blagorodna, jeseni rumene, a jedva sam čekao da svane, da berem kukuruze rane. Budi ubjeđen, i onda kada korov prekrije jamu, sjećat ćeš se nas sigurno, jer bili smo samo djeca, nevina i mlada, a ti si držao kamu. Bio si pijan, uprljan, sav od krvi, i siguran sam da ti ja nisam bio prvi. Gledao sam kako se u tvojim rukama dijete otima, skače, dok majka čupa kose, vrišti i plače, i kako je živu guta jama. I dok je krv curila niz čelik, mislio si da si junak velik, a bio si samo jad, bijeda i otpad ljudskoga roda. Samo da znaš, kad dođe vrijeme, kad dođe vakat, neće ti pomoći ni oče naš, ni to što ćeš plakat. Tražit ćeš oprosta, molit, al džaba ti trud. Ti si vrag, jer iza tebe osta samo krvavi trag, i sve će ti biti uzalud, uzalud, uzalud. Pričat ćeš priče, lagati kako si to morao, da izbora nisi imao, da su te natjerali neki tvoji, a morao si znati kad treba stati i da izbor uvijek postoji. Sjećat ćeš se kako si nas bacao u jamu, a znao si, morao si znati da jama nikada ne šuti i da istina izlazi iz njene dubine, progovorit će njene tmine, izlazit će nada i vapaj nevinih duša, pravda, pravda, pravda. Sjetit ćeš se i mene sigurno, iako me nema odavno. Ja negdje drugo postojim. Moje će ti oči biti breme, sklanjat ćeš pogled sramno, bojat se sjene, a mene će negdje na drugom mjestu grliti majčine ruke. Znao si, morao si znati da smrt nije kraj, već početak života na nekom drugom mjestu, gdje nema zla,
već samo ljubav i dobrota. I znaj da tamo nema takvih kao što si ti i da vas tamo negdje čeka i sud i kazna, jama duboka i vatra velika, vatra džehennemska. Samo da znaš da tebe bilo nije, sad bih imao 30 i koju. Živio bih sretno kao i moj otac prije. Imao bih porodicu i djecu svoju, samo da tebe bilo nije. Samo da tebe bilo nije.